sifumane izwi lethu kuMateyu chapter 26 verse 26. Verse 36. Ngelo xesha ufika uYesu noba kumhlatyana ekuthiwa yiGetsemane. Athi kubafundi bakhe, hlalani phantsi apha ndikhe ndiye kuthandaza phaya. Verse 37. Wabathabatha uPetros noonyana bobabini wathabatha uPetros noonyana bobabini bakaZebhedi, waqala ukuba buhlungu nokudandatheka kakhulu, aze athi kubo, umphefumlo wam ubuhlungu kakhulu ngokokude ube sekufeni. Hlalani apha nilinde nam. Waza ehambeleni phambili umganyana, wawa ngobuso bakhe, wathandaza esithi, Bawa, ukuba unokwenzeka, mayidlule kum le ndebe. Noko makungabi njengokuthanda kwam, makube njengokuthanda kwakho. Uyeza bawixhela lelizwi lakho Nkosi, thetha ngalo ngegama lenkosi uJesu. Izwi lakho bawo umhle, bakuyixhele elinguwe elingamandla akho. Thetha ngalo phezu kwethu izwi lakho ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Ngokufitshane nje bantule bam, kule ndawo sifunda kuyo, haleluya, sifika apho uYesu sekusondele ixesha lokuba aye apho ayobethelwa khona. Haleluya. Manje ufika endaweni apho abethandazela khona. Every day wayesithi xa esiza kule ndawo, haleluya, wayesiza kumnandi ebomini bakhe. Haleluya. Wayesiza kunjani bacela bam? Kumnandi ebomini bakhe. Kodwa namhlanje sibona esiza kule ndawo abethandazela kuyo kungekho mnandi. Haleluya. Now ubona nje kwa ipicture yokuba athathe abafundi bakhe abathile, ngoba xa uphila emhlabeni unabantu abathile abathi xa usebuhlungwini babe kufitshane kuwe, ube nabantu futhi abathi xa usebumnandini babe kufitshane kuwe. Aba baba kufitshane kuwe xa usebuhlungwini, haleluya, aba baba kufitshane kuwe bobumnandi xa usebuhlungwini bayamka xa kubuhlungu. Kodwa babe khona aba abathi sele kubuhlungu ebomini bakho basondele eduze. Now uYesu wayehamba nabafundi abayi-12 kodwa wathatha 3. Why ethatha le 3 abafundi? Because wathatha abantu benhlungu, ngoba wayeyobhekana nenhlungu. Haleluya. Bakhona abantu okumele intoba ebomini bakho ube nabo, ngoba ubomi bukabini, kukhona ukonwaba, kube khona ubuhlungu, and wonke lamaxesha ayabekelwanga, ayazifikela, which means ngamaxesha angekho permanent ebomini bakho, kodwa ayafika. Kufike ixesha lobumnandi, kufike ixesha lobuhlungu. Now xa uphila ebomini kufuneka
abantu bexesha lobumnandi, uphinde ube nabo abantu bexesha lobubi. Abantu abazawuthi xa kubi ebomini bakho basondele eduze, bakunikeza amathemba, noba kungekho nto abaza kunceda ngayo. Haleluya. Kodwa ngokukunikeza ithemba bayakuphilisa, ngoba ithemba lomntu noba lingezanga nempiliso yakho, kodwa liphethe ukuphila kwakho emoyeni, ukufeyisana nemeko ohlangana nazo. Bakhona abantu bemeko ezimbi, babekhona abantu bemeko ezinhle, bakhona abantu bexesha lobumnandi, baphinde babekhona abantu bexesha lentlungu. Ngoba njengoba uphila nje phezu komhlaba, uphila kumhlaba onobumnandi, uphinde uphile kulo mhlaba onomhluku. Zonke lezi zinto uzawuziphila ebomini bakho, and kuyanyanzeleka uzamkele. And zona Nkosi yami zibekelwe ixesha lazo. Ungaphila iminyaka uzalwe, ude ufike kwiminyaka eyi-20 ungakhange wadibana nentlungu. Kodwa yonke into ekwehlelayo ebomini bakho, uNkulunkulu nguye obeke ixesha layo. Noba ingathatha iminyaka, lixesha layo. Noba ingathatha iintsuku, lixesha layo. And into envisa ubuhlungu ngentlungu, intlungu noba bangabakhona abantu abasondela duze nayo, but ubuhlungu obukuwe buviwa nguwe wedwa. And uNkulunkulu wenza ngabona into yoba ubuhlungu buviwa nguwe wedwa, noba uzalwa ngabazali bakho kodwa bangayiva into oyivayo. The original yobuhlungu yehlele kuwe, ukuze uthi xa ukhala bangakhali njengawe. Ngoba ubale kuthiwa into ekwehlelayo yehlela bonke abantu, ubungazuba nabo wena abantu abanokuthuthuzela. Ngoba abantu abakhalayo abakwazi uthuthuzela. Xa usebuhlungwini, sithatha intlungu yakho thina sibe siphosa amazwi wenthuthuzelo kuwe. Noba singezukuxelela ixesha lokuphela kwentlungu, ngoba laziwa nguye lo wakudalayo. Ngoba ayikho into eyimisteyiki ebomini bakho, ngoba awudalwanga ngemisteyiki. Ungaze uthi xa wehlelwa zizinto uthi wena wabekwe emhlabeni ngemisteyiki. Ngoba ubuhlungu, ngoba ibubo obulawulayo ngoku, kodwa buza nepromotion yakho ebomini. Bakhona abanye abantu ozobasiza ngokudlula kwakho ebuhlungwini. Ngoba xa ungakhange weva kabuhlungu, kunzima nokuthuthuzela abantu abasebuhlungwini, ngoba awuyazi ipheyini yobuhlungu. Le nto ndiyithethayo ungayithatha kancinci ngokuba bubuhlungu, but wakudlula uzawubona uba bekumele ukuba ndidlule, ukuze abantakwethu abathe bagaxeleka ezintweni ezibuhlungu ndikwazi ubanika ithemba, ndikwazi ubanika amazwi wokuphila. Yebazalwane, yonke into ibekelwe ixesha layo. Uyakholwa awukholwa, yonke into ibekelwe ixesha layo. But eyona nto ndizokunika yona
ngicela namhlanje unganqabi ngoba ubuhlungu buyashiyana. Bukhona ubuhlungu, ayi Nkosi yami, bukhona ubuhlungu bemfundiso yobomi, kube khona ubuhlungu obukhaphela umuntu ekufeni. Bukuwe ubuhlungu bobomi buhlakaniphisa wena kwizinto ezimbi ogaxeleka kuzo. Njengoba abantu benemfundiso zabo noNkulunkulu nemfundiso zakhe, xa efundisa umuntu wakhe umfundise enyameni yakhe, hayi emoyeni, enyameni, ukuze noma uyahamba xa ufundiswa nguNkulunkulu uhamba uthetha amabala. Jesus. Zipain zobuhlungu. Wathi xa efika kwanyanzeleka into yoba bezokhala kunye naye kule ntlungu, kodwa abashiya umganyana. Lithi izwi lenkosi, wabashiya umganyana, wahambela qelele kunabo. Why? Because wayengafuni into yoba babone inyembezi ezihle emehlweni wakhe. Ngoba bakhona abantu, ayi Nkosi yami, abathi noba besebuhlungwini kodwa babe nentloni zokukhala phakathi kwabantu. Ngomnye wabo akumele ukhale phakathi kwabantu. Wanyanzeleka into yoba uYesu abashiya umganyana abafundi bakhe ahambele umganyana. Xa efika kule ndawo wakhala, mamela umuntu xa esentlungwini noba akangabi nayo uNkulunkulu, kodwa xa esentlungwini ukhumbula uNkulunkulu. Ngoba umuntu okwaziyo ukudila nentlungu nguThixo. Kuthi sele kuphuthiwe kwelo khaya abantu bakhona bengakholwa, bengamfuni nombona uThixo, kodwa kwakuphuthwa nje bakhangela indaweni ecawa, ngoba nguThixo ophethe intuthuzelo yabantu. Jesus. Yeyona nto ndizoyithetha namhlanje, ngoba intlungu yakho mayingapheleli kuwe wedwa, mayidlule. Lo wakudalayo uyayibona, and xa unoyidlulisa ilimithi yayo, ayi Nkosi yami, xa unoyidlulisa wayishera naye, uyishera naye, ilimithi yayo izawuncipha enyameni yakho. Ngoba kukhona umuntu oshera naye intlungu. Xa usengxakini khumbula uThixo, ayomisteyiki leyo, ayomisteyiki. And kuyanyanzeleka into yoba umthembe ngoku sebuhlungwini, ngoba noba umuntu angakholwa bagcwele, kodwa ukuba uNkulunkulu uthandile into yoba angene entlungwini, noba angafuna isisombululo sentlungu sibe ngomso unotshe, ngoba uThixo nguye olilimithela ixesha ubuhlungu bakho. Suphelile ukulala uvuka ukhala inyembezi uthi ufuna ukufa. Intlungu ayizanga kuwe ukuzokubulala, kodwa izokufundisa. Suphelile sukuthi wena umhlaba awukufuni, sukuthi abantu abakufuni ngenxa yentlungu. Athatha intlungu yakhe. Into emangazayo nansi, iyavala ngoku. uYesu uyayazi into yoba uya ebuhlungwini, ngoba njengoba esazi into yoba uye ebuhlungwini wenza sure into yoba ubuhlungu aya kubo
kuzawuba ngcono xa enoya kuyise onguThixo wakhe amxelele uba kungwentando yakho, ngoba zikhona izinto ezenzeka empini ngokwentando, ngoba zibuhlungu, ngoba zikhalisa, kodwa zenzeka ngokwentando. Kungentando kaThixo ukuthi uNkulunkulu akufake engxakini ngenxa yoba efuna ukukhalimela wena, njengoba abazali bakho bathi xa bekukhulisa baba nezohlwayo zabo kuwe noThixo, ngoba kuyafikelela ixesha loba udlule kwixesha lokuqeqeshwa ngabazali. Loo nto ithi xa uye wadlula kwingqeqesho yabazali bakho wakwazi ukuzilawula wazimela, uNkulunkulu nguye othatha i-decision ngobomi bakho. Yena xa ekohlwaya ufaka uvimbo enyameni. Wakhala uPawulos, Nkosi susa le nto kum, wathi uThixo kuye, ingxaki yoba ndifake le nto ndibona iphakamo kuwe. Nawu le nto yiyo le nto endiyifake enyameni yakho ezakwenza into yoba wena undikholele nakweyiphi na imeko. Waphinda wazila ukutya wayokhala, wathi uNkulunkulu jonga, noba olu viko lusenyameni yakho likuvisa kabuhlungu wena, kodwa nathi nguThixo liyandivuyisa, ngoba lilo elizokwenza into yoba ndingohlukani nawe, lilo elizokwenza into yoba ndisindise abantu bam nawe, uThixo. Kungenzeka nawe unoviko nalo enyameni yakho, khawudlule ebantwini ngoku, khawuye kuThixo ngentlungu yakho, ngoba mhlawumbi yena angakuphendula bhetele kunathi. uThixo endithemba yena, ngoba abantu beveza izinto ezinokunceda, kodwa themba yena, themba yena, themba uThixo nakweyiphi na, nakwesiphi isimo, themba uThixo endungamsoli ngenxa yesimo sakho. Uba wakwazi ukuthi adlulise unyana wakhe okuphela kwamzeleyo entlungwini, nawe uzawudlula. Uphila nje nawe uzawudlula. Ngathi xa ngidlula ndabuza uNkulunkulu, ngoba abazalwane balihleka mama, bathi uThixo ulahlile. Ndabuza uThixo wathi mna ndinguThixo, abantwana endibathandayo phezu komhlaba ndiyabaqeqesha. Eyam ingqeqesho ayifani neyabantu. Ndathi kanjani uNkulunkulu? Wathi uNkulunkulu mna kuba abantu bengafuna undimamela xa ndithetha, ndiyadlula ekuthetheni. Kube khona into endifake enyameni ukumohlwayo. Sisabhongwe sami eso ndinguThixo. Nawe wathi nawe njengokuba ukule ntlungu sisohlwayo sam, nyamezela, ngoba isohlwayo asikho permanent ebomini bakho. Khawuxelele, xa ungafuni ukufeyisana nezinto ezibuhlungu uzabanceda njani abanye abantu abasebuhlungwini? Ayiyo mistake ukungena komntu ebuhlungwini, ngoba ngomso uzawukwazi ukunceda abanye abantu abasentlungwini.
ewe inhlungu ibuhlungu, ibuhlungu yona iphelisa ithemba kuwe. Abanye abantu bathi kwakugaxeleke ebuhlungwini bathi bafune nokufa, kodwa mamele uNkulunkulu mayeyifakile into akayifakelanga ukufa kwakho, kodwa uyifakele ingqeqesho yakho yokukhulisa ube mdala. Because inhlungu xa ifike emntwini yenza uba umuntu antsokothe ebomini, zibe khona izinto angazuzithatha izi ebomini bakhe. Kukho umahluko phakathi kwabantwana abangakhuliswanga ngengqeqesho nabantwana abakhuliswe ngengqeqesho. That's why uNkulunkulu naye uneyakhe ingqeqesho amqeqesha ngayo umntu wakhe. Xa ungumntana ongakhulanga ngengqeqesho, iziqhamo ozawuzintroduce ebomini bakho zizo ezizawutsho uba wena ubani, uphumaphi. Xa uye waqeqesha, ngoba umntana sisipili sakowabo, sikubona sikuve nangokuthetha uba lo uphuma komnye umzi othile, ngoba umzi wakowenu uphiwa. Kodwa ingqeqesho uba ayikho phiwa, sizobona umntu ophela ubutyebi enhliziyweni yakhe, ngoba ingqeqesho iza nobutyebi. That's why before ungene ebutyebini uqala ungene entlungwini. Bathi abantu bekhuza ngomso, uphila kamnandi, umane usithi wena enhliziyweni abazi uba bendinjani izolo. Ipromotion yam le iyenzelwa ntoni loo nto nguThixo? uThixo wenzela into yoba ungadlali ngepromotion yakho. Ipromotion yakho iphume entlungwini yakho. Xa iye yaphuma kuwe, noba ipromotion yemali, noba ungaba yimiliyone, uba iphume entlungwini, kunzima nokuthi umntu umphenje imali, ngoba le mali iye yabakho ngenxa yentlungu. Intlungu yisacrifice yobomi. Ngoba ubuhlungu awukwazi ukususa, ususwa ngumnikazi lwabufakile. That's why thina bakholwayo xa sibiza intlungu sithi ipromotion. Xa sikholwa thina bangcwele abantwana bakaNkulunkulu senzelwe into yoba xa usebuhlungwini zikugushe. Nkosi yam ndiyavala, senzelwe thina kahle kahle singabantu bentlungu. Sithi abathuthuzela bhetele kunabanye abantu, ngoba singabantu bentlungu thina. Ndizothi kuwe mfowethu, ungathi uThixo ukulahlile ngenxa yobuhlungu. Buza apha kuthi, yasibona thina siyashumayela, kanti kuba siphilile sona, kanti sidlulele emhlungwini ukuba phezulu. Nasensibulala ezibhedlela 3 times. Nansi into engenanyani. That's why kunyanzelekile into yoba uyiprotect, because yona ayinanyani. Ayinanyani. And yona apho iyafekteke khona ezintweni ezibuhlungu iyakubophelela ukuba ezinye izinto zingaqhubeki ebomini bakho. Noba ngumntu nje ove kabuhlungu iyakubophelela, bophelela umzimba wakho. Into endizokunika yona
bulela ukuba usaphefumula. Bulela futhi ukuthi ukwixesha lentlungu babe khona abantu abaseduze kwakho. Ngaba zii-friends zakho, ngaba ngabazali bakho, ngaba ifemeli yakho yonke, bayikusapotile vula, ngoba thina sukuleyo nami esibhedlela kungekho namnye umntu osivekelayo. Khale wedwa, abanye abantu bazovelelwa phume, bangena abanye bazovela baphume, bangena abanye bazovela wena wedwa. Xesha elide wena vuya, because bakhona abantu ukuthi yakufika le ntlungu khali bakubeke esifubeni bathi izawuhlunga. Bakhona abantu abangaxeleka kwizinto ezibuhlungu kungabikho nelizwi elithi izawuhlula, kanti badlule abakwiintlungu ezingaphezu kwezi ukuzo. Namazwi ndiwathethayo ndiyavuthi noba le nto ingakudila ixesha elingakanani izodlula. Intlungu that's why ingenziwanga yaba yinto eprocess endokomuntu, because yona xa ifikile one day yayo iba ngunyaka. Kodwa noba ixesha lokudlula ziwulixelelo ibona likude lizofika. Mhla afika usuku olunye liza kwenza into yoba ulibale zonke iintlungu zakho. Le process ukuthi inyamezele uNkulunkulu akenzanga phasi. Ungathathi i-behavior yabantu more than intlungu yakho. Nyamezela intlungu yakho and usifundise ukuba intlungu yakho noba bekhona abantu abakusarundileyo kwintlungu yakho abakusapotile, but wena ngokwakho, because kuyenzeka ukuthi abantu bekhona bekujikelezile kuyo intlungu yakho kodwa bangakwazi ukunceda before uzincede wena. Ukuzinceda kwakho wena kukuthi uthembile. Because kufuneka abantu ndithi ukuthi oyena mntu uzamnceda uNkulunkulu. Ngiyamezela le process. Ndivile futhi uba uzawubheka iBhayibhile kaTuka ngalaa nyanga ubheka iBhayibhile ngayo, nam ndibheke iBhayibhile yokwenza operation. Yokuba ndishumayela ngentlungu nam, but ngoba ndibuzela wena ndiphezu kwentlungu. Ndiyamezela uNkulunkulu khona, uNkulunkulu uyaphila, uzawudlula. Abantu sibuze imibuzo, ifikile le njengoba ifikile, kufuneka sijonge nje isisombululo. Ungabuyeli emuva uzistress, ngoba uzawuphetha usipha izinto ezingatyiwayo ngestress. Masithandaze. Cela laba abapha endlini baphakana babinini. Masithandaze. Inkosi inamandla Inkosi
Utethile Nkosi iphumeyo la kule ndawo. Baba othembekileyo, ngameni leNkosi uJesu waseNazaretha, izwi lakho Nkosi alibuyeli kuwe lingawenza umsebenzi. Thixo wethu uyigcwele, sithembela wona kwezi ntsuku Nkosi zobuhlungu. uNkulunkulu wethu namasonto, ndikuzela abantwana bakho moya mngcwele kuzo zonke intlungu abakuzo, vele ubuthixo wena bawo othembekileyo, thatha ngcwele intlungu uNkulunkulu wethu namandla. Nkosi enkazimulo zobuthixo obuhlungu bawo othembekileyo, zonke izifo ziyadlula kuwe. Thuthuzela abantwana bakho, banikeza ithemba uNkulunkulu wethu namandla wonke. Ilwa nemimoya ethi kuphelele apha, ilwa nemimoya Nkosi yokunqaba. Thixo wethu namandla wonke, ngameni leNkosi uYesu waseNazaretha, fika lesisombululo ebomini bakho. uNkulunkulu wethu namandla, moya oyigcwele azibele edlulile, engazi ukudlulela njani. Moya oyigcwele azibele ephulukile, engazi ukuphuluke kanjani. Ukumangalise Nkosi, ukusukela namhlanje inhlungu ziphele emzimbeni wakhe, ngegama likaYesu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu namandla, siyakholwa ukuthi konke moya ugcwele esicele bona uyakwenza. uNkulunkulu wethu namandla, sithembe wena ngempela, sithembe wena ngempela. uNkulunkulu wethu namandla wonke, philisa yethu yonke, philisa umntwana wonke awo omhlela ngaka oyigcwele. Abanye Nkosi ngale ntshumayelo baphile, ngale ntshumayelo balonethemba loba wena uyaphila, kuba wena wakwazi udlula kuzo zonke inhlungu nathi. uNkulunkulu wethu namandla, sizawudlula bawo omhlela ngaka. Moya oyigcwele bawo omhlela, veta lowa nalowa ngawo amangefefe lwakho. uNkulunkulu wethu namandla wonke, sikhathazela wonke lo msebenzi abazawenza. Moya ugcwele uvele wena, Thixo wethu namandla wonke, segepha ilikade ivulekile enhliziyweni yalowo wenzelwa into ivaleke. uNkulunkulu wethu namandla, kude kufike olwesuku lwe-final. Moya oyigcwele, sithembe wena, sicela wena egameni leNkosi uJesu waseNazaretha. Vele Nkosi yethu Jesu, uthando lukaThixo obuvela kuBaba wethu, mawuphumule phezu kwethu sonke, uNkulunkulu naphakade.